uniquement consacré aux chanteurs d'amour. Ce sont les femmes à l'honneur. Hier, une belle après-midi avec vous et Linda Lemay, splendide, à la pointe de son art, partie chanter partout en France avant l'Olympia. D'autres chansons de dames, lundi aussi mercredi, le souvenir de Frida Bocara. Aujourd'hui encore, d'autres découvertes, des chansons de chanteuses que vous avez aimées les jours derniers. Et puis, Linda Lemay. Linda Lemay chante Mon nom. On avait eu il y a environ 5 ou 6 mois un très grand choc en l'entendant créer ici cette chanson-là. Elle ouvre le bal encore aujourd'hui. Linda Lemay, écoutez bien, c'est splendide. Mon nom. Si vous me demandez mon nom, je vais vous donner mon adresse. Puis si vous me demandez l'heure, je vais vous raconter ma vie, sans retenue et sans pudeur, comme si vous étiez mon ami. Si vous me demandez mon nom, je peux bien vous donner mon corps. Et si vous en voulez encore, je recommencerai pour vous, sans retenue et sans remords, comme si vous étiez mon mari. Si vous me demandez mon nom, je vais vous parler de mon père, qui était toujours à la maison, à la même heure après le travail. Je vous raconterai des feux qui ne sont pas de paille, qui brûlent encore longtemps après les fiançailles. Je vous raconterai la vie que je voudrais connaître, une main dans la vôtre, peut-être. Si vous me demandez mon nom, je vais me confondre en franchise. Si vous me demandez mon âge, alors je vais me mettre à pleurer, m'élancer de tout mon visage dans un coin de votre chemise. Si vous me demandez ma main, je vais vous accorder mon âme, mes demain, mes surlendemains, mes insécurités de femme, tout cet amour tellement lourd que vous le porterez comme un blâme. Si vous me demandez mon nom, faites gaffe à la suite des choses. Je vais m'offrir au grand complet et sûrement pas à petite dose. Je serai la plus vraie et la plus vulnérable. Je vous dirai mes secrets les plus inavouables, ces pactes que j'ai faits avec toutes sortes de diables. Si vous me demandez mon nom, je vais vous montrer mes blessures, chaque trace de chaque déception, chaque marque de chaque aventure. Je vous raconterai des feux qui ont été de paille, accrochés à vos cheveux et à votre chandail. Je vous raconterai la mort que je voudrais connaître, une main dans la vôtre, peut-être. Voilà Linda Lemay maintenant, qui nous propose ce vice très féminin d'aller se demander ce que font des souliers verts sous le lit ou dans le placard du fiancé. C'est vrai que c'est étrange, mais enfin, elle en a fait toute une histoire, toute une chanson. Ça faisait 2 petits mois d'amour qu'on se connaissait. Pas un seul accroc dans le parcours, c'était parfait. On a fini par se faire l'amour, on a choisi notre moment. On était mûrs, on était sûrs de nos moindres petits sentiments. J'étais sceptique, j'étais peureuse, t'as mis 2 mois à remettre ma confiance boiteuse en bon état. J'avais baissé mon bouclier, cessé de nous prédire une guerre. J'étais en train d'emménager lorsque j'ai vu les souliers verts, des souliers verts à talons hauts dans le garde-robe.
Une paire de souliers verts aussi suspects qu'ignobles. Je les ai regardés droit dans les semelles quand ils m'ont sauté dans la face. Et ça puait la maudite femelle qui a dû les porter rien qu'en masse. Et ce fut un interminable face-à-face. C'était entre moi et la vieille paire de godasses. Et j'ai vu ma vie défiler devant mes yeux déconcertés. Et j'ai senti la sueur couler le long de ma tempe. Ça faisait 2 petits mois d'amour qu'on se connaissait. Fallait voir ça, la belle petite cour que tu me faisais. J'avais cessé de me protéger, depuis le cœur jusqu'à la chair. Je me sentais en sécurité jusqu'à ce que je voie les souliers verts, des souliers verts à talons hauts sur la tablette. Une paire de souliers verts de femme ou de tapette. Je les ai regardés droit dans les semelles. Dieu merci, c'était pas ta pointure. Je suis allée mettre des gants de vaisselle pour m'emparer de ces petites ordures. Quand je suis arrivée dans la chambre entre les montrants, t'étais comme un caméléon sur le lit blanc. Je t'ai demandé à qui c'était. Je peux pas croire que t'as bredouillé exactement ce que je craignais, que t'en avais aucune idée, que t'étais le premier surpris, que t'avais jamais vu ça avant. Au grand jamais, jamais de la vie, non, sincèrement. Ben oui, ça pousse des souliers verts. C'est comme une sorte de champignon, une sorte de quenouille ou de fougère. Ça devait être humide dans ta maison. C'est parfaitement compréhensible que ça apparaisse des souliers verts. Je pense même qu'il y en a des comestibles, mais eux, ils poussent dans le frigidaire. C'est sûr que j'ai pas à m'inquiéter des petites chaussures de rien du tout. Le petit modèle de fin de soirée pour dame à 4 pattes ou à genoux. Qui sait si c'est pas le Saint-Esprit qui est venu t'octroyer des souliers? C'est comme les brassières en dessous du lit qui poussent chez d'autres miraculés, bien sûr. Ça faisait 2 petits mois d'amour qu'on se connaissait. J'allais quand même pas laisser ça nous séparer. Mais si tu veux bien mon amour, je vais me permettre un commentaire. Pour toutes les jeunes filles au cœur lourd qui ont rencontré des souliers verts, allez chercher vos gants de vaisselle, puis jetez-moi ça à la poubelle. Vous saurez pas le fond de l'histoire, puis c'est peut-être mieux de pas le savoir. Fermez vos yeux, petites brebis, vous irez droit au paradis. Le ciel est rempli de petits anges qui ont jeté les souliers au vidange. Et puis je vous parie qu'en enfer, dans la basse-cour du vieux Satan, il y a plein de poules en souliers verts et il y a plein de maris innocents qui les ont jamais vus avant. Non, sincèrement, bien sûr. On s'en lasse pas. Alors là maintenant on devient plus grave. Ça s'appelle, oui, à l'heure qu'il est, c'est toujours embêtant parce qu'on va presque se quitter. Non, il y a encore 2 immenses chansons. Celle de Linda Lemay, décidément pour dire l'amour, cette femme-là est irremplaçable et implacable. À l'heure qu'il est, t'as peut-être marié une étrangère dans un de tes voyages d'affaires. Et puis, qui sait, y a peut-être au fond d'une pouponnière un petit bonhomme dont tu es le père. À l'heure qu'il est, t'as peut-être un chalet en campagne, dans une forêt sur une montagne, où ta famille t'accompagne. Plus je pense à toi, plus tu t'éloignes. À l'heure qu'il est, t'es peut-être au lit collé sur elle, en train de visiter ses dentelles. Et puis, qui sait, t'as
peut-être des cheveux gris sur les tempes. Je la vois d'ici qui te complimente à l'heure qu'il est. Il est peut-être temps que je comprenne qu'il faut que j'accepte ma peine, qu'il faut que j'avance et que je la traîne. Faut pas que j'attende que tu reviennes. Mais peut-être en train de faire tes valises, peut-être que ta femme te méprise, et puis, qui sait, à force de t'avoir à leur trousse, peut-être qu'il y a des jupons qui se retroussent à l'heure qu'il est. Comment ça se fait que je suis jalouse? Ça fait 10 ans que j'ai les yeux rouges. Mais quel plaisir est-ce que je peux prendre à rien savoir, à tout prétendre à l'heure qu'il est? T'as peut-être pas calmé tes colères, t'es peut-être assis devant ta bière, en train de secouer la salière, en regardant ta vie se défaire. À l'heure qu'il est, j'ai cette dernière hypothèse. Peut-être que tu viens de quitter ta chaise, et puis, qui sait, peut-être que tu viens d'ouvrir la porte, peut-être que la raison pour que tu sortes, c'est que t'en peux plus. Ça fait peut-être 10 ans que t'hésites, 10 appartements que t'habites, en sachant bien qu'un jour ou l'autre, tu reviendras vivre dans le nôtre.